Nai to nai joto khapangni tagutai bohok sono haino hai chini koktibini koktma joto lamsoko koktma rokha 26 Asrambari constituency ni bisingo khopja Tulasikor Adi Blongni bisingo klaijak Rasnagar ADC village Ramdewancho kamingni Amor Sakra Nependroni sajala takho Ratan Debroma salkabang maramboi sak hamya thongar klaijak tabo lukurongni thani chubachu nai tongjamani phiaba lukurok chubachu riderino tabuk bini sakno hamna thanga heno bini sakolom tabuk rasoi khibra nangmani koktuma bini sakolom atomsano bothrai thaisa thaimani bai tabuk sakolombo belekhino bemar hamya ka phaja khine koktuma doctor ni report nukhungo sajukno khoroksa kainane hinai rang puisa khateu toni mani tai nukhungni wak masa sajukno kaina bagai rei toni mani obonobo phaloi tai nukhungni rang puisa tongmani no sobai nai naikha doi arai lakh hai rang khoros khai phiaba tabubo sakhamya paithago lukurong thane chubasu sanan nangkha takho Ratan Debroma obno karibo bazaro thangai kaming amsani lukurok bini bagai saijok khlaina bagai ba rang thumbui mane koktuma tai oba hekino tabu ya phawo rang krei tai khaganang lukurong thani chubasu sanjaka takho Ratan Debroma jodino tiprasa maya ganang khaganang tiprasa lukurok jodino takho Ratan Debroma no chubana musungui tongkha hangke takho Ratan Debroma ni nokhungni Google Pay number tai account number narok arwo jaha mantui khoksa hiya khongna hiya narokni hamjangmani chuba hori mano takho Ratan Debroma no takho Ratan Debroma nokhung chukjaya bo agiwo bihik busano wak mangso phaloi obahikino chariboi obahikino tongjamani takho Ratan Debroma phiaba atomsa bini sakolombo sak atomsa bemar hamya kaphai thangmani bai tabo nokhungo aji maliya nokhungo pala kaisa urichawi pala kongsa baya namai baksano tabo takho Ratan Debromani nokhung khaksa baitei ngui tongo takho Ratan Debromani nokhungo wanajak tabo takho bukhok tai nokhungni mafa tai jotol lukuro tangai atomsa obahai sakolombo bemar kephawi tabuk sakolom rasono nangkha obahai koktuma khnawi tabuk amthani lukurok tai takho bukhorok belekhino wanajak o koktuman bisingtei obahai kino lukurongni chubachu tai lukurongni hamjangmung jodino khaganang tiprasa lukurok maya ganang rok chamung nomung khoksa khongnui yo khibilai tongo phengmongo obahai jodino khibiya kare takho Ratan Debromani bagai khoksa hiya khongni hiya jodino chubachu bini ekono khlai hokra hangke takho Ratan Debromani sakno tegisa naye sak hamdui manon hinai koktuma tai eba takho Ratan Debromani je sakolomno rasoi kaham khaimanon hinibo koktuma nainedi chini koktum bisitei omangplino video report chini kok TV nai tongnai joto khapangni tagotai bohok sungno haino hai ang chini kok TV ni ngai phaisa boisauka Tulasikor Adi block bai khopjak Ramdewan Cho kaming ni Amor Sakra Nependro Debromani sajala takho Ratan Debroma salkabang maramboi sak hamya obahaino thongaro khlai tongmani koktuma khnawi jeng tini phaisa poimani o kamiwo bini sak ngkha bini sakolombo bothrai thaisa thaimani bisingtino bini sak belekhino dera koro ngui tongo tabo tai nukhungni sajukno kainani hinai rang puisa khadi ton jamani bo bebagno bai thangbai kha tai nukhungni wa kaisa kaile pandani hin ton mani obo phaloi sak naijaka prai 2.5 lakh hairang khoros ngai naikha sak hamdui maya obon bisingo tai luku khaganang thani obaikino bazar hojaro thangai obaino kamini maya ganang tiprasarok borokbo takhok bukhurok miliwoi obaikino bazar ro thangai kereng jagani bazar thangai rang thumlai jakha phiaba o rang thuma bai tabubo kapar ngai manya tabubo sakna jagi manya obaino sak khamnogo kahamo thangna hinai tongaibo eba operation khlainan tongaibo treatment khlainan tongaibo khlai manya yako rang puisa krekha tai khaganang lukurong thani chubachu je manmani obai kologui manya ni bagino tabu thongaro khlaima tongjago takho Ratan Debroma
obo haikino tabuk Asrambari constituency ni Montri Boromgonang Onomes Debormano Chubasu Sana Hinmani bo tabu Boromgonang Montri Onomes Debormano bo obahino ailes hoklai sak hamya bo ongi tomani jora belekino kapal hamya o Asrambari constituency ni o tabuni o je tomani jora o ko obo haikino ba bosu jotoi boroni nukhongo tabuk jongjal ongi tong ba tamo ongi tongkha obono sarai sing sinan bagino eba khagonang lukorongno jong okok tomono yaphanani kyasada luko khagonang thani maya gonang thani Chubasu manjano hnai jong okok tomono lukorong yaphanani hini chini kok tv phaimani phaidinge tabuk takhok Ratan Deborma je sak hamya thangor klai tomani obo haikin bobai kok krenge naino naitongni choyakari chini kok tv khapang tahote bohok sung norok nukuman khana yango takhok Ratan Deborma bor sak hamya yango bihik mukana wasukjak tamongkha bongni nukhungni kok asudamano achuk mankha kisa asuludo beleke sak hamya kendo bini sak naidi sori gana no sori bayang tong haipano bisingni joroti kha bini belekeno sak condition hamya sagara de bufrun simuni mo sak hamya angka ani mo 3 mas 4 mas roka khana mane saklomo bothrai thecha mane abo kotor tor phai bi sar bai raja ma pore engkai kesang kai noko phai ka bithiro nahari gor bogini ka tep tori thami ka khai engkai hasan le takai tormo doctor na ja ka jibirok thangka tak baret lang di hinsa jago engkai rang puisa bo kari ka dokun mane mas mata jate jat phalbai ka aboni engkai takai rang puisa kari bagai lukorongno sajjo kia sanjao khnai mangkha lukorong thani bosayo sanjao jong nugo kwbangma salogo bo khoroksa tulasiko hatibo je mangso ବ୍ୟବସାय ba wak ବ୍ୟବসাय khlai tongnai mangso kothong tanai phalubo ojorogo kwbangma lukorok obahaikono dera korong goi sak hamya sak sugya nukhung sugya Chubasuni bagai kwbangma lukorok obahaikono rang thungpayo rang chana khangpayo Chubasu kisa rija baidini ojorao takhok Ratan Deborma bo obahaikono kha gonang kha kubungo kha kambai o je Chubasu sanai rokno o takhok songrokno bo obahaikono Chubasu ro homani din tongo phiaba tini bo obahaikai khoroksa borong Chubasu ro hoitongnai borok bo tini teksa bo ulta boni sakni sak bemani bagai bo lukorong thani tai Chubasu bo tabuk sanai bazar thangai bini bagai rang thumui tongjabayo khapang tahotai bokjong tai tam mongka sagade te iko abon ta ke hamya bagai lukorong abon sajjo sanjata nini chere khorok busutong an chere khoroktam kakai bikha masakai kha te masakai aku te masakai aku chilan choktom gata gai nini parang ka thi oro ramdewana ramdewan chupara nang tam khlaisa jaimne ang ka tui ko kije micha mangsara phal khaita jakta kije unja ko tani akun phale akin chajo no gmo ha chugyani jorabo luku kha ganang rok nukhung chugyani jorabo o chugya nukhune oro basa ka hanke belekano hamari manai emba hamjang manai obono chungnayo lukorongni hamjangma tai khairokma nga phaidi yango takhok Ratan Deborma ni bihik bai seng kisa kokreng yango kisa phaiga de yang to angkai igo chinong ni 4 mas kha haya klai mani kai igo doctor ko bot lang kha khwaya busai sat bai bo nai kha tai jibi bo khwani hote ga jibi ro ja kha jibi bo nai kha gai ko nogo rang khoksa tongmani jerai kai ni rang khati ton ma ro thung bu para bai kha nai bai kha wak tok tongma bo pai bai kha abo khai nanya sirang kbai ingri tonghatna abo no loko rong thani kisa khairo goi maya da khai saijo khake ba ham jangman ta tabuk je nini bo thaino je omo hai operation khaine treatment khaine thanga hangke khoros bo hairok sanjak je doctor rok bai kunno saka mosorok thangnai rok na khoros ke to sanya ko mane to bo baire rok thanglang di ni saja gota angkai jibi otlang ei boti khaika angkai baire rok otlang di ni ta gi jagota angkai ta kai je tongma bo suno nai be khara ya go rang khoksa khukso tongma ni khatima bo nai be angkai ta kai nanya ni kri kha atingi no tabu lukorong no maya doya khlai bazar rok bo thungka ka parang yang ei tabu abon bagai no saijo te kisa singma nei lukorong no koimani ta
omo hai je sak hamya agi sekango ongpuru keboda o kamingni borok keboda nok na ojor rok susubaka na nijini yakni rang bai simda norok khai tongjaka nijini yakni rang bai nai pai noi ko kamingni borok takhu borok je chuktui kisa kusuri bai kha kaming bo riya hiya je chuktui janjani nokungni chuktui ta boibo janjan thi soli tongo ba kisa chuktui ri bai kha riya hime ri bai kha mate bazaro thangi bo thumkana bazaro thangi bo thumlai kha go abo bai ka parang yata thumga man khanga kisa misa bai asung yata baire roko sitelang dingja ge tongungka operation rok khanga na ungka tabo khai lok khakanam thane choba chotai khanjota loko khaka hamrong thani maya doya khlai khoksa khokso choba dihnai lokorong no koimani charmani ta anu ga hemlata debama ngi sangkhanaman ka khabang dawatai boksong ta khoroton debron bihik boko khemaloton debroma bsaini bagai mokolni mukti klaijak tabuk tangi hingkai je borongni nukhungo omo hai jing jalung tomani jorao rang puisa khoksa yago kreikha bsaino kathangna naragoi mano mamaliya obo haino tabuk na singjak eba luku khagna rok jodi no hamjagoi chuba chori oi jodi no bsairoton debron mano kathang naragoi mankha hangke je khoksa khongni chubai tongnai lukurok no je khagana tipara sarok no jawbai kai je maya nangi tongnai rok no thaya sangni bagui no borok hambai ro hanai oboni bagui no jongni ji sakbai thangbo jong borokni ye bisingtei jong koyo faide chamung nomungo khoksa khongni khibelai jaw khapang daw tai bohoksong khoksa khongni khibiya karei chuwak juwawon khibiya karei phekmongo khibiya karei faidi omo hai chogyani jora hamjang mungko bulung layano takhorotoni bagai ja mante khoksa khongnoi obono koyo chini kok tv naitongri choyakari pulan sing paithak jora omang philino